bun masud khani wajunya ita kana ni kama wakati twatila ati manni kama ganti na koda swa faran wada koda tana waju koda twatila iko na manya hada tumbake kenya na alhamisa suga hawajun wajun dengi tubaka ku yenti tubaka keni allah matwana nyani askin dengi kana koda sa allah kana ko nam allah kana mu fubre go ke gana burgume allah rekina halalan tebal koda sai kana jelegen wallahi billahi tallahi na burgume ngama sama arjanna banan to anan ta sawana arjanna mina menyi follakane kedme keta allah taala de ko kusuna dépasser allah taala kilenga ku banu be sugay ana dépasser allah taala kilenga kenna bure kun allah rekir khair nya nabi sallallahu alaihi wasallam khair ati kere khair nya khanu nandanga allah taala fin ko nge isusu dangi makenga tala khonu ima allah taala fin ko kuna burandi ke sugala baka allah fin ko nge na bure be ke sugala baka allah fin ko nge ina ta ken kapina burunga ina sinu kusu sagandi ino sinu kusuri sisundari na kursi ikun ke sinyi igene mo ku ke ngante igene allah ko de fatta fi masan bi sug wal anaq inda kursi keta inare na keke na tani kutiniro barman no na so kurale mun na susuiga kusino ne ke sugala baka allah fin ko nge inta kapina bure allah re mane de berketa ama sikre de aga gidanga ken kamade allah ko fankenya na kine so ngon jangana so allah tin allah ga so nante nabi sulaiman so allah tinga allah garga so gatinga bawni sidinga sura baka allah fin gonge alle kunjiri sukarni te kunta kebini na burunga idugina fangenge de sura fange kya faitre no kusugana ninga ana to kusura wuti degi den doke kusura wuta no gidan ke dofa khuduha sahar wa rawahu sahar allah ta suwa fana bane wuriye age me qasmu manya wuru fobe garo mama duna dege ko abiyo ni fede mikini ku fede ma duna dege har mare mun to ngana kembe wuru fobe gere wurunda gan ko ta sugure kenga khasuna fumbe nabi sulaiman fange subhanallah banan kenga khasuna fumbe afange ne kine lella lakbana kele mana vitesse kangi tasine kenga kanjo ni ka allah gere fange kede muri no ko nanti boare ngano ngakori yankana nanti khurro ngano ngakori yankana wa andi mamun nanti fange kede excellent bedwa andi mamun nanti fange kede bakane tikileninga koy malaysia ay agre khoru sasa fumbe gatere tan gadoro fobito harlengi harima abiyo nyime wore surtout sala abiyo kede makanno asanti ne mankene wa ko gani commande boru ngano ko gani pilote ngano ko nabi sulaiman ti daga doke anargi wara nari oduwa saru wara wa saru ada sini kusukare na sabranga ati da kunya karuna burenya nan ko allah fin ko nyana ku kane kun begeri ke sura baka allah fin ko nge baka allah taala to ko nge kun ta ke finina burada ku tukere allah da fanke la batta safinatul jihad kunni sininya iga sigi kanan tani pili kama fallantanin pilya ina sigi bane gama ina bane ke somen gongoro na sikini nyenga ina kin ka safinatul jihad me yere kunu sawafa ke kunu awra ni nyogomenga afallan tanin pila sigi kunya kama kanan tanin pila sigi bane kama bane yere kelenga na yitu na kotondi na kace lo kane na kande ke utu eto kande ke sufana tile bugilenga maganda ko honno kube ando ke sawafa ken megena an allah to ngo akinga la alagam ati ke lagana tatenga na nyi kita agana ko na gani nyi kita dimombe fakulu minha hana nyige bakano ko koy farenga keme nyogome nemolo kise allah faranga ma nyogome sugay ar morso kutuba keme ke nyogome nga na suro gine ban na susoro na jimmi na foga tiadi yakku ken mege tanganda ga hijunga angana ko keme nyogome kerni igara supuran jonga khege na no khege anna morso kutu fo sanna ro gine ban no gonga na wurna nan ko re mando jama be ga dome hana iga ngana ko ken benni falhamdulillah siren hadi ken ma hana nyige bakano ko hakum be gere kere wa atimul khaniya al khaniya ke kundu yogonde firna nyagana serbe gar hanyaga hana ko yogonde kir khani ke gari al faqir hatta jana yogonde gar kir al khani serbe ga kari na gande sere nyagana men ka du fondema al khani min al khanat kil kari sere kari da manyaga anga du fo gandema soron ke nyago ni yake kamalege ma yogonde gar ko jakka ngi ke ma indi jakka ke kirna na to aya kuma bere jakka baganda kempale milliard ngara bare men ni yeke kama miskina anke de mani ndega siga ni mo ko ndaw kun toro ndari mo honko anke nanta haju jarna anna letla ko de bendum gonda katiri mo honko ndango yogoni miskina ko ba mi ganda kara angana kenturu no kuswa mangana to alle hakika murde kenga ni yeke kama panna ni mido hada bare me anna man banna mo tambile hada bare me ujuna habanna ujuna hada bare me kama o ga de bebe ko lenga angola anne banna muru tampile hada bare me
banna ken kanne kebe min manan ku men gama sere bana godo bana gante tibabu godente fombinde godonte fonkulle godonte fombinde godonte islami tamonte kafri tamonte ananya manan ku me fojugo ne keme ro tankere ma ko mo fili wujune derbinde kingama wala banna hunne wutu kenya me kebe ne tampile wujune ndo tanjike wujune gumenga kuma kini banna ne finande golle go fay ken gamale ga ganati de berni amana ko me kebon bawna kawari nani ka kerga na sigindi atire sumpu sonne nyamulla ini ma folla ke mane taga kempe ini mulina kantu ataga ana tanjike wujune taw kantaga ndegelaga foga togin fo togin kembate kembate de brikin bana fina me ma fo ko anda fina karom ma fo ko anda installation ma fo ko anda fina tanjike wujune ken manan ko me Allah de jakka kini kende mangana fokina kanya pananya garage nanga kencha budanga tamma jakka kinana kita kembala tanyi ke wujuna gume tambile wujuna gume angani ni tambutana khamaga pedere ta angana de kenni metuna tanyi ke wujuna tutelle ana tanyi ke wujuna te go khama tamunte go ma koro wonte go ma ana kamana mbire nyasa har sanga damma jakka kinana gida angani woso ananya to tan kalunga misire mata jan kalu kem badanga wujuna har man mesine banna ni mey mere sere bana godente amana ko me katika mo fili wujune anna kinya khili banna sere su tamonte me fo suga kengura geda tamoni nga kama kesu no miskina jakalla kinne kesu ma to fa mo sen anga ndam jakka kinna na geda jakka ndam hanga kinni manje mulana jakka ke ma bangani to tan kalle ke alla di miskina ni ikar ndenga kallu kwa to to kuma kenne ira kinna di sere karde kebe ganti nyagen al motar yegonde kengoy nanti kunyindana al motar illa kono gadi kebe ge du balo ngana soron kunu anar sigi andi nyagene de ma garni siga nyago to na ken khay gandi al khani uke nanti sere karinte anga tu fonte maga amanya ga anga tu fonte maga amakar de khade be na fudna kini khani uke ni kenya kasan dano pangana ga dokere sere karinde al motar kende kebe ga du balo no sere kan kini ma ngana ku yenkini yogorni siga nyago ko antanya gana de me an kaya kan na wuri nan ti fonta ma itan na fukni ken kai bawni nan nyage ti lakeke ube nan mo hoko serendanga serentura de ken de Allah ma ken noni serentura bawni woy kanna ngani mo honko kadanga seydanga wallahi ante ninga juke jara anale te linga iba Allah ma noni serentura bawni masra mbagade masra nya o ga yi Congo Brazzaville yugo de mu gilli konte wadi ko repito fila mayige amare mungere ko mo me a jofi mare me gon kawre me mbayre me milliard nga kama ma ko tay nan gi mo ko re di ko re mayige dulle nya bito fili mayige di yakandira mo an man ko danga sifur d'affaire ni duwanin ni lempo gumu continent de karge ko koni mana poro e mo kunde duwanin ni bo fournisseur ni tambongia ati danga ngida ma soya ikeri anna fonne kini di ko re ngatelaiga anga kubel ko ne ke khibare to kungam wallahi ada ya kan kawa arani ko mo fili gode wutuna kina ko da se fan ko mo fili ga tal har purun ko bo aga ke fengirna di ko re ngaiga milliard ka ma ko ke sabranga islamin panganga integi liga jofe ne seregi mo ko no gelanga mula kun suraga na jofe tanna jakkan kinya kunna jofe jakkan ta kinya ito honna ile ko do tuna banganju inte jofe nan Allah taala ma kenno ndi seren chuda ide kena mota angana ku ni siki nan presente min te fogo no de Allah tuna kun karga ni igani ati kita na kununya igara kenya hada takya igwa kaya hada ngadi la Allah hago da Allah kufana Allah gare ke khere ko rebe ha kenyo go me fanga be gay sembe be ga kenyo go ma tikitinga Allah na go ken kaya hada lemnan tukuna sino na gade sino karge kaccenga no kunna nautu ada daga no kuswa ga da batin ana ile garna kun ka karga na kotu ana sagu ana ta haka madana gire ada daga no kuswa ana wurundi mo be ga linga ana pamini mo be ga linga ana chewna ni chewni mo be ga linga Allah tire khay hada kenya a khursi den gadi aro ke sembe gode aga nati du fangini ay tala hamaga malla koy khay hada aga bodene angana nyugo memborani no kunga anatu ga ucaga nan Allah inne gode tanin cikani nyen kama tabana ke kele na yitu na kace lokane na filinga kunu da bugille ga khanne ke sufana ferenga jurumbene aga kharu ma khanne ngata baka bawon khanne ke gawu amba katira ke ga sube na mutuba khanne tabaka magande ga honno kube kana ko no kuma yani Allah ga daga da karinte hana kenku yugonda kirin nyagana wal mutara yugonda kiri kebe ga ballon mi tu kuyinda na hana haku aranya tienga na kara hakanga yugona ru kuyinde kage
akama mer nyaage haju sentira har fo morso ko kutu aga ya ngara tie gawre hana fo kire ati kitan ko nak be kallam tenga aga da kaya hadanga la Allah hana ko da Allah kufana hana mama ke khere ko de be agara nya hada nam Allah ta'ala ti hadani ku ben hagi karni mana hiju ma leyan ku ben hagi karni hakarniya ba no ku ben ga makka ida kun kala kira hadanya anya nyugo mekeda anya na anya jega nya sugo angare kadi banu bi tamundinga ida kun to onkre kenya nanti kuye o ken maga do ko wallan kare wullu ha e me leya na sabranga aga kada wullu handi maya do wa kala wulhiya wullu handi maya ga kala ida to onkre ken bo ken no ko da suro be ga hiju ke barakam o ga ku be ga ni kari le ya bane fillo sikona to korgo tamu imese menganga akore ngama mare mu ngama akere hana foiga hana fo sere hana fo kui hana fo tawuni le ya kete ne ko la hale ne kata kam angana le ya kete le na kari itanna foiga itanna fo sere itanna fo kui itanna fo tawuni kebe anga igana besure kentu andan ko nga kebe igana ku yenne kanne amare me go nanga to akarndi menna le daga morso kinai saraganda kanne na kini sara kebe gara kebe karnde de be angado salle nyar kota gore nyane kati kunne makarni sentida anna fota naga kinya kati di ko le makarni fundira anna fo gele de kenda saraga anna fota hundi me sine go farande ko ne mo ko salla faranga ma ati yidigi cine ke le yente na ma bito sikina sara suma kana tani do mare munna ilgi nga danga waga gadi gamun na karnenya ille farante na ne mo ko salla faranga iti yeru ngogar golle be nyolle yenin tiunga yale yidigi ngorona kemme nyana wa atla yeru ngoge ta amma tawundi ko rinya ni soron kamai seran juma kita suka karne na yeru sente soron danga amma kawanki nga ken tawundi ne annan ko renga ngara bito sigi bito na de na gori to no gali sallan ko tay me mayge daga na sandia hayirgi Allah da yuru eligi be su karne hana tiege hana serege hana tiege na kuyi hana tiege na iga hana tawundi bito be na gum hay ken hada ke tengo atiket le yake haga karne atati yuku inde jofene Allah kuma ga kala medin minai ba no mi tamundin kota agar sallen kota ado dura bagan su ko mante ati kunti inde jofene ki Allah taala ifron kan de jofene ki Allah taala walakin man jofene ki Allah kan nebe angare jeke kekere Allah kan nebe angare chugo kekere Allah kan nebe angare nan kere Allah kan nebe angare nyugo men kere olle ya gumo gumo gande makka paranka ma o gande mina paranka ma soronyeri kefini na bane soronyeri kefini nyugo mbane me tamise nge serbane banan jegani kenga sugonni kenga afo fa kamba na kulotia yo agana kede nangana ni soronyeri ray kefini na bane kere soronyeri ray kefini nyugo mbara na kere wala kele gana famu ati tiunte jofene Allah ifuron kan jofene ki Allah me Allah kan ne kebe gir hasundu mu hagara ke dépasse hore de bari hagara nafa hore de bari hagara ki Allah kan hore de bari kenyan jofene ki Allah taala ati kidan na kuna kebe kala untenga agare khaya hadanga hanile Allah horondini ku kursin den kamai Allahu akbar bismillah Allahu akbar Allahumma taqabbal minna bismillah Allahu akbar Allahumma minka wa ilayka hana Allah khurna kama fon kama kebe kala undega hakka na kubele kama i kursin de banu mi tamundin kota musini gol sini nyangano mumin khalcinto islamiti manto mumin khalcinto atanna kuncondi arjanna kani gidanga waralla kunna diga wurna war arjanna kani kubel wure yagen kala do dololinge dolono khata do dilinge anni soni na tikenye kane anni soni tikenye Allah kannano mumin ni sar khalcinto kuina al musinin kubel ga fosina de ben ala kulli hali daro ro haga masala na ko gade nanti arfa goda jama be ga mino miliyon na ngata har maremme hijana ken haramara munyade hagara kubele passport ngida jinna ne be ga barage ga haga mai passport ngida serenta kuntu malaka ne be hakanga yanga ko tay yo ma arfa na meyino nga kati men to surtout hana kan kadunu man men milio haramara men meñi barabane o ga ko tabe lengi dimasinga chrétien pagari isa e junde bedi romu ida man me haramara megida france men kadigal sama 800,000 pèlerin comment c'est que vous donnez harama me kinen ga kunya ga hijino romu comment c'est que vous donnez am harami lo ban me france 24 asamante 800,000 pèlerin donc islam ni nan kawina kana nyete quoi
wallahi Allah de tagmancen ko dinake na ko nan to dinake ne dinan bosire na ko nan to dinake ne tongun dinanga sere so Allah gana islami ade duna kare tukina aro le kaman kare jwa har san nan drogo to ken tsama ko no annan na kare nyetu chrétien nyam pour islam ne gobe i kumpangari gi noko khore nga agene romu ino kundu i kora har milio bana timane mekama i nyagali nte dire mukeda i suda go mu 800,000 pèlerins kenya ne menyi patimane yoma arfa 4 millions de personnes kenya menyi ne parankam haraka kenga de limite ade wallahi billahi 20 millions de personnes indonesia barra kendene a transport ngi maka a mobe avion ngi maka bimana boto ngi maka indonesia bane 20 millions indonesia barra kendene mais indonesia ngana mun na ngiji sino nyeri tamande nganga kan angana tamande yiriki nga kundwa mana ngiju de mana khirne nan jo fanke nga wi guma kunyande ay goni sino tima go sino nyeri kemba de 20 millions de personnes indonesia bara kem pour nene sino suna de yidi mais 4 millions ya faga menyi dingira bane ken kon na ko pagi yogini ikun ka jama ke bayande yala kutungana ne kor kan simbani wa ma jama yanti magawa ma to dina ke fere tonwa anna to gela jama ngi magade anna buren kai magade me dina ke ni garenya miloni filante menyini salama gundi nang ne tonwa miloni nakati menyini salami so anna allah taala nyaga allah gena buren kina ke hiju anna ndroto anna ke bugan kanne allah ke farla ngu imma tabane anna ndroto takdir kite nya fay ke kundwa wanda sarna kunta muloda ke qur'ane be go maha wanda sarna kunta mulla takdir kitenya ne juman challe ke be ga de barni wanda sarna te mulla takdir kitenya ku fini sikki islami sugan nan na kan nyetro ku baten ke qur'an an nan mele hiju an nan mele juman an nan mele hajura nambran chude jura kunya bange sorobe na me kama mangisi ngata bana na lengi juman challe jumare bana ga kenna tono maremu juma ke salli wakati nga anga mana bura sukita ke ngata kin kita mena anna ille tagun no juma challanga antar na harbane gaga oy mesalu har kafin nga tuna to sanu ngono kona o ngani branza bi do to alle ma go kundwa sallen ko ta ken ga bogu saganya me khibara be ndage do de kunda rasusu ko da ti amane woni kenyi no ga tawun yoguma ati kadi fulana ngembe islami wa iti islami ati garin islami fetan iti islami anti islami fetan islami ni jugara salli man ngambe rasalli donc ngende na buranya futan dina ata ko ti taw gadi mar ban gaga ati gaga mbulaw ke madigi de koy kafir ngati islami fetia kenyan digia oti waga ngame de berno ati ndaga me de ben oti wala kafir nya fagara ngaju andaga kunu salli ngoda nga bogu aga kaninga maka kaninga ma ka bana fe Allah ri yajunga jambia na naburenga da kaninga maka kar Brazzaville sine tabana ay tani tamu to do itari la Suisse magribiye gine tani tami me keso ko kar ni sallen ko daga sa ara sanga ya mani ko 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 le mati kadi fulane anke ngamra ga sali lenki salami fetangwa ati salami nyana ati ay salami fet ati salami ati salami fetang salami ganna salami juro ga sali lenki duna mu salami ju sali ko da man nan kan mada atare kem butum kasa to ikra ga di ma gage mbara mo dige ko kafrin ga di salami fetya anda ke won bo don ke da o salu ku kuno ona ni le kun controlo juma ko ta ga besu tele salira anke na to mangati to soro filan mangati anke na lengi juma rien canada anke me do allah taala na anke pa tawno juma ni me gram kan ante ni har ko ban hangere gaga so ngonde tali ko anna kem pam so ngane iti basun gollen kamma anga mo fosu wala ken kamma ken tagi na basun gollen mure anta kita na wuriya gade juma suba fana me kan nyoru nyana ngara manga sumunye makati me kan tamundo bane anga mo fumme kita anda ken kita kandima donc ju alma ngana sake dimma mimber nyana ken kila ni ngarniwa anga gare no donc ku wakati ku fini siki ona kuro ko kitumpili o hiju o qur'ane o juma kuno dinanya I khay me tesi dan tonge itigana ko ku siki poro no ma so dinan bono me ga ku bono so dinan kete bono Allah ka na tunge ma putunga na kete ku nyi ke kam ke hijunte bonno qur'ana kente bonne juman callan kante bonno an kinga na ka nga sana yogo ina ka nyete qur'ana ke faga le ke wujune ko mono ga de tanna ga do suno segi har bale ma kefe kemero kitab qoron na gate na ton juanga nyi ke kamade tawratari jaburri linjuli nan ka fage na to keme kero kitab qoro kuna sunyi yake kam me kuna ga to na kwatu kutu kuna tawrat na minne leng jabur na minne lengi linjul na minne qur'an ke fay
dunay me mum ma nga ko renda roye angana ko dunana ko ke qur'an bare ko lotal qur'anu filintano chrétien ko be logati mpo jama bible be gi ma yere luwanda angana bo angana ka kinshasa ko demokrati angani ne bo mewul angana dangi ko ngana ka Congo Brazzaville bo mewul angana ka Gabon la République Centrafrique angana ka dunana ko su bible tubo me duna qur'an ngo be ndaro ko asu qur'an bane ken qur'an ka wa finya ona qur'an daga juman chale ken juman chale bana yoma arfa ken arfa bana me kum bagari yi hijunga comment c'est que wujuna harman me il faut nyagani ti jamande me nyino Rome 800,000 personnes ma 800,000 pèlerins kunya na me nyino ngon yoma arfa na manetni 4 millions de personnes kunya na me nyino alhamdulillah sige ngallar nam elengene barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim ونفعنا بما فيه من الآيات والبيان والذكر الحكيم اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وفروجنا من الجنى وأعمالنا من الرياء وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين